Hola, hola, bendiciones. Hoy quiero compartir un mensaje con ustedes que se encuentra en el libro de los Hechos, en el capítulo 12, versículos del 4 en adelante. Y dice así: y habiéndole tomado preso, le puso en la cárcel, entregándolo a 4 grupos de 4 soldados cada uno, para que le custodiasen. Y se proponía sacarle al pueblo después de la Pascua. Así que Pedro estaba custodiado en la cárcel, pero la iglesia hacía sin cesar oración a Dios por él. Dice el versículo 6, este es el que me impresiona. Y cuando Herodes le iba a sacar aquella misma noche, estaba Pedro durmiendo entre 2 soldados, sujeto con 2 cadenas, y los guardas delante de la puerta custodiaban la cárcel. Oiga, qué impresionante. Pedro dormía. Ahora quiero compartirles este otro versículo que se encuentra en Mateo 8, del 23 en adelante. Y dice así. En esta ocasión se refiere a Jesús. Dice: y entrando él en la barca, sus discípulos le siguieron. Y he aquí se levantó en el mar una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca. Pero él dormía. Escuchen qué lindo. Pero él dormía, dice el verso 25. Vinieron sus discípulos y le despertaron diciendo: Señor, sálvanos que perecemos. Él les dijo: ¿por qué teméis, hombres de poca fe? Entonces, levantándose, reprendió a los vientos y al mar, y se hizo grande bonanza. Y los hombres se maravillaron diciendo: ¿qué hombre es este que aún los vientos y el mar le obedecen? Oiga, qué lindo. Me impresiona mucho porque dice que Pedro se encontraba en la cárcel. Pedro estaba pasando por una tempestad. Pedro estaba pasando por una dificultad. Pedro estaba pasando por una circunstancia difícil en su vida, pero él dormía en la cárcel. Él dormía porque sabía en quién confiaba. Me impresiona mucho que el libro de Mateo dice que los discípulos estaban con Jesús en la barca, pero Jesús dormía. Jesús dormía porque él sabía quién era él. Jesús dormía porque él sabía que él era Dios. Él es Dios. ¿Por qué se va a preocupar si todo está bajo su control? Ahora en el libro de los Hechos me impresiona porque ya Pedro había estado con el maestro en esa barca. Pedro había estado con el maestro en medio de esa tempestad y él pudo ver cómo Jesús apaciguó la tempestad, cómo Jesús dormía en medio de la tempestad, porque él sabía que él podía sobrepasar toda circunstancia, calmar toda tempestad. Y me impresiona mucho cómo en circunstancias diferentes, pero ambas siendo dificultades, los dos dormían. En la ocasión del libro de Mateo, Pedro era uno de los discípulos y dice que los discípulos le despertaron diciendo: Señor, sálvanos que perecemos, porque todavía no habían experimentado que Él está más allá de todo, más allá de cualquier circunstancia. Ya en el libro de los Hechos, Pedro portaba el ADN de los cielos, Pedro portaba el ADN de Cristo y por eso se encontraba dormido. Porque él sabía en quién estaba su confianza, porque él sabía que Jesús podía sacarlo de cualquier cosa, que Jesús podía levantarlo, que Jesús podía libertarlo, que Jesús podía sacarlo. Y por eso él dormía, porque su confianza en esta ocasión estaba puesta en el Rey de Reyes y Señor de Señores. Yo no sé cuál sea tu circunstancia en esta hora, yo no sé cuál sea tu dificultad en esta hora, no sé por qué estás atravesando, pero Dios sí lo sabe y para Dios no hay imposible. Ya Dios nos ha dado la victoria juntamente con Cristo. Somos más que vencedores en Cristo Jesús. Confía en Él, que Él hará. Pon tu fe en Dios, no en las circunstancias, porque Dios vence cualquier circunstancia, porque Dios te ha dado la victoria. Párate en la línea de batalla como el guerrero que eres y háblale a tu circunstancia, háblale a tu dificultad y dile: ya fuiste vencido
en la cruz del Calvario. Que el Señor te bendiga, que Dios haga muchos milagros en tu vida. Espero este mensaje haya sido de mucha bendición. Si fue así, compártelo. Quizás pueda llegar a alguien que necesita escucharlo. De verdad deseo que Dios haga muchos milagros en tu vida. Bendiciones.